Merhaba çocuklar. Bugün ormanda kaybolan hayvanları bulacağız. Hazır mısınız? Tavşanı bulabilir misin? Tavşan ormanda bir yere saklanmış ama nereye saklandığını kimse bilmiyor. Bakalım gözlerinizi dört açıp onu bulabilecek misiniz? Tavşan, ağaçların arkasına mı gizlendi yoksa çimenlerin arasında mı saklanıyor? Hadi dikkatlice bakın ve bana gösterin. Buldunuz mu? İşte orada. Harikasınız. Tavşanı buldunuz. Hadi şimdi bir sonraki arkadaşımızı bulmaya hazırlanın.